First sentence to translate. How do you say in Spanish, I can't today? I can't today. No puedo hoy. No puedo hoy. I need 3 this month. Necesito 3 este mes. Necesito 3 este mes. I want 1 this year. Quiero 1 este año. Quiero 1 este año. I have to go. Tengo que ir. Tengo que ir. It's time to see the days of the week. How we talk about the days of the week. El lunes. El lunes. On Monday. We use el lunes. El martes. El martes. On Tuesday. El miércoles. El miércoles. On Wednesday. El jueves. El jueves. On Thursday. El viernes. El viernes. On Friday. So first thing is all of them ends with S. End with S. So if it's only one, will be el lunes. But if it's several or if it's all Mondays, we say los lunes. El lunes or los lunes. Okay? And all of them goes with no capital letter, like in English, okay? Lunes, martes, miércoles, jueves y viernes. Next, el sábado. El sábado. On Saturday. El domingo. El domingo. On Sunday. El fin de semana. El fin de semana. The weekend. El fin de semana. Fin is gonna be end. And week is semana. So something like the end of week. Okay? The weekend. And mañana. Mañana means tomorrow. Tomorrow. So how do you can say this in Spanish? Tomorrow I can't go. Mañana no puedo ir. Mañana no puedo ir. I like the idea, but I can't tomorrow. Me gusta la idea, pero no puedo mañana. Me gusta la idea, pero no puedo mañana. On Wednesday, I have to work, sorry. El miércoles tengo que trabajar, lo siento. El miércoles tengo que trabajar, lo siento. Next Monday, I can't go, sorry. El próximo lunes no puedo ir, lo siento. El próximo lunes no puedo ir, lo siento. And now let's just review with these 3 sentences. Refresh some ideas. Juan is a friend of mine and it's very nice. Juan es un amigo mío y es muy agradable. Juan es un amigo mío y es muy agradable. I'm fine, thank you, but I can't go today. Estoy bien, gracias, pero no puedo ir hoy. Estoy bien, gracias, pero no puedo ir hoy. On Friday, I have to work a little. I'm sorry. El viernes tengo que trabajar un poco, lo siento. El viernes tengo que trabajar un poco, lo siento.